nii . aa , mingi 220 teeme ära . me saame . 340 ka ikka . see on liiga palju . ei ole . mis arvad , mida nad söövad , kala või ? Fish and chips . oota , mis asja , kala chopid ära , paned praadima . kartulid chopid ära või mis asjad iganes paned ka , okei . ühesõnaga , deep fry , deep fry everything . me saame vist alla kukkuda siit või ? siuke , mis see oli , kes see mu alla lükkas ? kes see lükkab nüüd , ma ütlen chopida siin . see on päris võimatu . libised ka veel . oota , kus on praad , deep fry , nii , deep fry . oi , see pole see . prügiga , tükeldasin kala ära . prügiga hästi . nii , tükeldan kala . üks kala on valmis . kala . oota , kohe ma panen taldriku peale kala , ei saa kätte , nii . kuulge , me ei saa hakkama . üks kala on taldriku peal , seda oleks vaja , seda . seda on vaja . kartulit . kes sa selle siia panid ? nii . Chopime kartulit . tervelt või sisse visata . ei no siis ei keegi ei söö . oota , mis see on , ainult kala tahab ka keegi või ? ma ei tea . potatosid on kellelgi . kas see on chopitud või ei ole ju ? on või ? ma ei saa . näe , vaata siin all vasaku saad jah . see pole , see pole chopitud . seda kala vaja . nii . paremal seda . ootan selle . oi , see ei ole valmis veel . okei , nii , see läheb siia , nii . nii , okei , ma tegin jah , fish and chips'i . andke ära siis . oota , ma tahaks ka friikartuleid praegu . nii , on kaks tükki valmis , andke ära , ma lähen võtan need mustad nõud . okei . nii , kukkusin alla koos nõudega . ei noh , see on normaalne . kus need läksid siis ? ma lendasin alla . ma ei tea , kus nõud läksid . Nüüd need on lihtsalt tal seal laua peal . nii , pesen . sa tahad ise pesta või kes see on siin ? kukkusin jälle alla koos nõudega . kuulge , ärge kukkuge nii palju , see ei ole tervis . teeme mingi tööjaotuse , meil on praegu kõik nii sassi . nõustaat , me kuuleme . nii , siin on . panen siin mingit kraami veel . meil on kalu juurde vaja , ma lähen lõikan , lõikan . ma lähen lõikan . kus on taldrikud ? väga hea . kus on taldrik ? nii , sinna on vaid fish'i , fish'i on vaja , kala , kala , kala , kala . minge pange fish sinna . punane , mine lõika . ma juba lõikan . mina olen punane vist . Pekki läheb kärssama ka , jah . ma olen sinine , aga ma lõikasin . nii . aga ma rääkisin punase . aga ma ei olnud . ma toon kartuli siiapoole , keegi võiks , ma chopin ise , vahet ei ole . okei , ma toon . ma toon metsi , jah . viskasin maha selle , sest toit . kuule , juba valmis , see pole valmis . kartulitoit kohe läheb üle . nii , kus , pange taldriku peale need valmis asjad . näe , kartulid tuleb ära viia . meil on taldrikuid vaja . ma lähen tegelen taldrikuga . ainult , seal tahetakse ainult kala ju . kus ma olen ? kukkusin alla . mina kukkusin alla . ma pole kukkunud . Läks kärsama . kustud ära , kustud . kustud ära . jaa , kukkusin alla . nii , oleme seal . kas , kuidas me selle kartuli nüüd siin taldriku peal ei lähe ? kus ma pesta saan ? kus sa pead choppima ? choppi enne . peab veel tükeldama ka seda valmis kartulit . ei , sa pead selle ära kukkima . ei , mida ma teen ? ei , vaata seal fritüüritud on mingi . on juba või ? on ju , siinsamas nurgas . miks ta ei lähe siis ? siis siin taldrikud on stackitud , need on lihtsalt puhtad taldrikud , sa pead nad panema . siin on taldrik . ja nüüd saab panna . nii , siin on taldrik . nii . ja nüüd . ma viskan lihtsalt sinna . kuule , kala tuleb ära viia . äkki . miks mul see tuletõrje märk on ? või tähendab , tulemärk . siis see on põlenud või ? ma ei tea . tuleb ära visata . see viskab liiga hästi , jah . ega me seda serve ida ei saa ju . nii , kala . meil on ainult lihtsalt kala vaja . ja , tehke kala . vii ära , roheline . tehke kala . väga hea , super . nii , kala ja . kala ja potato . nii , fish chips , kohe saab aega liiga muidu . ma pesen . 170 on , me tegime . peaaegu . peaaegu , jah . teeme kiirelt lihtsalt ühe kartuli . ma arvan , et äkki saime hakkama . see oli päris raske . saimegi hakkama äkki . me saime achievement'i . ma ei näe , mis see kirjas on . 3-2 nüüd . nii , keset merd . 170 pole nii palju saanud varem . miks me sisse ei saa ? ei saa . 23 tärni on vaja , meil on 22 . me oleme nii kehvad lihtsalt . oota , aga teeme mingit low level taset . 1-2 . selle eelmise me teeks vabalt ära . teeme 1-2 või 1-3 . teeme 1-3 siis .
nii , ma olen sama tüüp . Ah , see on , see pole üldse kerge tegelikult . ei ole või ? see on see piraadilaeval , vaata , kus sa vahetad . okei , nii . nii , tooge meile tomatit , hästi palju tomatit . tomat . nii , tomat . mis veel ? nii , kõik tomatid ühte potti , vasakusse potti tuleb tomat . nii , tomat potti , tomat potti . siin ongi töödejuhatajad peamiselt . nii , vasak pott on seeni vaja teisi potti panna . siia paneme veel ühe tomati . ei , ära pane . ei , rohkem ei lähe , kolm on maks . las see tomat olla praegu . kolm on maks . seened tuleb ära choppida , Hents . nii . võta pott ja pane taldrikule . ma tulen choppin siit teiselt poolt , on lihtsam võib-olla . nii , teine pott on nüüd seent täis . mis teed ? nüüd liigu , jookse läbi siit . nii . peab jääma . nii , võtke , choppitud seened on siin all . jaa , ma näen . nii , ühed on veel siin , võta kohe veel . võtan . nii , ma teen sibulat . kas keegi teab , mis potis sai ? Pott on siin kõrval , keegi pani . nii , ma . siin oleme valmis . choppitud sibul on siin . okei . ära prügikasti pane . ei pane . okei , nii . nii , saatke seened ära . seenesupp on valmis . nii . mis asi see on , miks siin taldriku peal ? mis see on ? tomat , see on tomat , Joosep , see on tomat . ma ei saa aru . mis sa ei taha ? tomatisuppi on vaja , tomatisuppi . võtke need siit eest . üks tomat . pange potti sibul , teise potti pange sibul . äkki , nii , panen selle siia , nii . teen tomatit , tuleb kohe veel tomatit . kuule , läheb põlema . okei , nii . sibulat on vaja , võtke sibulat , sibulat . pane see taldrik siia , Enno . sul on taldrikud vaja siia . nii , veel sibulat . too see taldrik siia , palun . siis on seeni vaja . jah , Joel , jah , Joel . chopin seeni . aitäh . nii . raske pihta saada . oi . ei jõudnud . okei , ma lähen ise siiapoole , nii . ma ka . nii , Taldek , sibulasupp on valmis siin , palun . ma teen seenesuppi . ei ole veel või ? kus läks ? panin prügikasti vist , sorry . sa panid prügikasti selle või ? sibul , jaa , sibulat , chopi kohe ära ka . nii , seened saavad kohe valmis . mis sibul on ? aa , siin . Ah, ma peaks ka sibulat choppima . jaa , viskan kiirelt oma , kiirelt oma sibulat . nii . viska sinna . seenesupp on valmis , nii . aa , sa ise võtad . seeni on veel . seenesupp valmis , nii . oot , mis sa teed ? nii . ei , pange see sinna . ei saa . pange sibulat sisse . pange sibulat sisse sinna . see läheb pekki kohe . mis meil vaja on ? sibul on valmis , tüübid . Joel , mida ? Joel . kus me tulekustuti saame ? Joel , siin , tulekustuti läks põlema . What ? see võimalik on , neid on hindad . Sorry , kedagi blokkisid praegu . oota , viska siia see tulekustuti . ma üritasin , aga see läks põlema . kui pliit põleb . millega ta kustutab ? me oleme puidust laeval , olge nüüd ettevaatlikud . viska see prügikasti . supi viskan prügikasti . jah , siis see oli kõrbel , kedagi ei taha seda . nii , nii . mulle meeldib , et siin vähemalt ei ole rotte . kuulge , me failime juba , tüübid . meil on mingi 44 punkti ainult . palju vaja oli üldse ? 200 . aga mis asi see nüüd on ? 300 vist . mida ma tegin just ? mis ? keegi peab tegelema siin nende asju . me peame ära jagama kuidagi , liiga palju tuleb tekki . jah , ma arvan , et see on failinud . ma lihtsalt seisan ja ma ei oska midagi teha enam . aeg on jah . 35 . saab prügikasti . ma olen kinni , ei jah . chopin siin mingeid järgmisi asju . nii , aitäh . vot , meil on vaja sibulat . chopin siit . võtan siit sibulat , nii . chopin . sibul . siin on mingi hunnik asju , chopin . nii , sibul viska sisse , siis on valmis see asi . ma panen see , võtke need tomatid palun eest ära . nii , võtsin eest ära . toon teile taldrikud . mis nurgast tegi selle ? nii , anna ära . mille , kus ? taldrik , keskel . Läks , kaks tükki see on , jee . jess . hipi . nii . Time's up 46 , hurraa . see vist ei läinud kõige paremini , me ei saanud . me ei saanud isegi ühte tähte okay. . teeme selle ja võib-olla siin ei ole nagu siin muutuvaid , see on lihtsam , ma tean . 210 , te tegite 60 eelmine kord . no võib-olla sellepärast , et me neljakesi oleme vaatanud . 108 oli või ? üleval on high score . noh , kes pole valinud ? ma olen tüdruk . Nii , ma olen vasakul . nii , ma saan choppida , nii ma . nii , ma saan ka . peale nii , et üks inimene jälgib seda , mida vaja on . sibulat on vaja potti . Sibulat , okei , ma kohe toon sibulat , choppin , nii . pange potti , nii , panen neile eest ära . siis jalaga ei jätku . sibulat vaja . kohe toon , nii , choppin juba . nii , pane potti , järgmised , nii .
Nii. Tomatit annan ka. Okei, tomat. Üks on valmis, võtke see. Võtan. Nii. Panen potti. Chopin juba. Nii. Järgmis tomatit. Nii. Okei. Chopin tomatit. Nii. Üks söök on valmis. Ma lähen annan ära. Nii. Annan ära. Nii. Seda. Sibulat. Jälle. Toge taldriks siia. Potti kõrval. Mingi tüüp lihtsalt tuleb nügima sinna. No ma ei saa aru. Tomati supp see valmis. Nii. Sibul. Võtke. Võime ühe tomati veel teha. Sibul, sibul, sibul. Võtke. Mitte see, see. Nii. Siia. Tomat, choppige ära. Ma toon musta, kus on see? Tooge taldrik. Ma lähen pesema. Jaa. Nii, pesen. Nii, üks supp sai valmis. Tomat supp on valmis. Nii, viin annan ära. Tulge eest, tulge eest, tulge eest. Nii. Ma panen siia sibula. Sibulet vaja jälle, sibule suppi. Siis tomati supp on valmis. Pesen nõusid. Tomatit, taldrik, kohe võtan. Viin ära tomati oma. Nii, lähen teisele poole. Nii, ma võtan sibula. Tomate, ma tegelen sibula supiga. Pange pott siin. Jaa, okei, üht sibula. Nii, võtan kohe mustad nõud, tulen tagasi. Tomate. Panen poti. Nii, kohe saab see valmis. Kohe taldrikud. Tuleb taldrik, kohe tulen. Viin ära ka kohe, pane sinna kuskile. Nii. Pane, väga hea. Nii, super. Nii, ma lihtsalt pesen ja viin. Pesen ja viin. Okei, okay, pese ja vii siis. Eks sa siis pese ja vii? Aga pese hästi. Nõusid vaja. Kus nõusid. Juba tuleb, näe, on siin. On siin, pane siia, pane siia. Pane siia maa. Nii, väga hea. Viin ära. Nii, ootan juba järgmist suppi vaikselt. Sibulaid siis. Väga hea, praegult on väga hästi, väga hästi. Meil on 2 minutit aega. Nii, suppi vaja. Nii, sibul läheb. Üks sibul veel. Ootan suppi. Oota. Taldik on seal, taldik on seal. Ai. Mis toitu vaja ma oleksin? Sibulat. Kaks ühte tomat, ma chopin ise tomat. Ma tegelen tomatiga, te tegelen sibulat. Sibul, pane siia, väga hea. Keegi nügib mind siin. Mis kui ülekäigu rada siin on, ma ei saa aru. No see ongi. Miks sa keset teed süüd? Ma ei tea, see on tänava kohvik. Nii, festival on. Nii, taldik on siin. See on nagu see, kui keegi mööda sõidab autoga, siis ta saab aknas kohe suppigi. Super, nii. Tead, see on suppi. Kas sibulat või tomat? Sibulat on enam vaja. See on hea lihtne, siin on ainult 2 toiduainet. Teedki niimoodi. Nii, kohe tuleb taldik, nii, pane siia. Nii, väga hea, super. Väga hästi, väga. Kuhu sa lähed sellega? Kuhu sa lähed sellega? Auto foto! Kuhu sa lähed sellega? Ma hakkasin teist inimest jälgima, et sa vaatasin, miks ma liikun. Kõige, anke tomatid mulle. Okei, jälge anke. Taldik on seal. Pange uued. Meil on üks sibulat ja üks tomat. Pange sisse. Ei saa ju, ei ole chopitud midagi. Ma kohe toon teile. Aga... Nii. Ei saa chopida, kui seisad. Käigu ees. Ootan suppi. Tomatid on hästi palju vaja arvestada. Supp, tõsta siia, taldrike peale, mitte maha. Väga hea, nii. Siis on vaja tomate. Kui tomati supp sai valmis. Pange taldrike peale, ootan. Nii. Teid choppige, me tõstan teile siia ette. Väga hea, nii. Okei, ma lähen toon tomatit endale. Veel tomatit, terve hunnik. Nii, on 25 sekki. Issan, meil on juba 3 tärni olemas. Okei, me võime miinus ikka saada, kui mingi jama teeme. Nii, pane see tomati sinna. See läheb halvaks, kui meil kiiresti läheb. Chopin tomatit kiiresti. Ma lähen tõmmal sibulat ka natuke. Chopitud tomat visk. Tomatisopp, pange keegi kiiresti. Pange mulle, taldrike peale. Ma minna. Ma ei näe midagi. Kus taldrike läks? Tegime ära keegi. Palju vaja oli? 200 midagi. Me saime selle ühe tärni kätte. Nüüd me saame minna. Kus see asus? Siin samas. Väga hea. Nii, mis siin tegema peab? See on laev. Oje, laev. 220 vähemalt. Vähemalt. Ma arvan, et Joel on piisavalt pro. Nii, ma olen paremal. Miks nii keset pätsi on? Siis ma arvan, et nüüd hakkab tihme. Ma saan anda teile mingid asjad. Tomatid, nii. Tomat, nii. Chopitud tomat, mis ma teen sellega? Läheb potti. Potti läheb. Aga okei, nii, läks potti. Ma lihtsalt nurgast ise võtta, kas siin alla parem. Sorry. Nii. Veel tomatid. Ei, seent, okei. Oi, midagi switchi. Näe, palun seent tuli tegema. Okei, et... Nii, panen suppi siia. Seeni alumised, chopini. Kus see, miks ei lähe? See pole valmis jälle. Vat, mis toimub? Ma kiirustasin natuke. Nii, nüüd oma. Okei, anke meil chopitud asju, siis me paneme need sisse siis. Nii, panen selle siia, viin selle ära. Te saate ka ära viia. Mis ma teha saan?
miks ära ei lähe? Meil on tomatid jälle vaja. Ei, praegu ei saa ära viia. Nüüd andsin ära. Kõik meie seened läksid minema, oh my god. Mis meil vaja on? Tomatid ja seent. Nii, seent on ära vaja. Mul on üks tomat. Ma ei saa choppida. Aga üks tomat mulle veel siis on korras. Kõige võiks choppida. Ah, tomat. Praegu on halb. Ma ei saa. Praegu võik kaekesi siin kohe. Ma võtan eest ära, mida siin nii. Viskis maa, mis. Ei, ma tahtsin choppida. Ühti tomatid. Seened, kus on seened? Ei, tüübid. Kukivad, jah? Ei kukivad. Ei, ma viskasin ära selle. Pekki. Nii. Seal üks tomatisupp ootab muide, et ta näeks. Jah, aga see pole juhu veel midagi tehtud siin meil. Teeme selle seenesuppi või? Ei! Nii, seenesupp saab kohe valmis, nii tadrik. Pain siia. Olemas. Aga me ei saa praegu ära. Võtta kuhu. Atke meie poole, me saame ära anda. Siin on see seenesupp. Siin seenesupp on olemas. Antsin ära, nii. Meil on vaja tomatid. Tehke tomat kiirelt valmis. Siin on valmis. Näed, seal teie pool, keskel. Vanke see pliidi peale. Ei, ära pane seda pliidi peale. Jah, võtta, choppige ära. Nii. Au, kule. Ei, seal ei saa ära viia. Mis te tehti? Kus panid seda? Miks? Miks? Läks põlema. Miks? Oh my god. Kus sa tule? Kus sa vainid? Teie pool, teie. Kus? Ma ei näe. Kus tõttad? Teeme siis seine suppi. Nii on midagi teha. Mitte midagi. Mis meil vaja? Elu on läbi siin. Seenesuppi. Meil on tomatisuppi. Miks ma neid seeni? Meil on seenesuppi vaja. Tükkada kõiks tomat. Meil on sibulasuppi vaja. Meil on nii palju suppe vaja. Nii, meil läheb. Mis te tahate? Tomatit? Ühti tomatit. Palun. No jah siis. Seened on tähtsad nüüd. Aga te juba teete seeni. Siis on sibulad on järgmised. Taldrikud. Kohe saad. Siia poole kõtlevas väga hea. Seene peaks enne ära. Kes iganes? Need, seened. Ma pidi ise ära. Ei, see pole, katsi ära või? Kus supp läks? Väga hea. Ups. Ärge nüüd, võtke. Pange tarka peale, viige ära. Ma viin. Väga hea. Nii. Tomat. Sibulat on vaja. Tüübid. Tomat ja sibul. Seenesuppi võib kõige idee poolest teha. Sibulat. Seeni. Ei, seini on ainult üks sibul või tomat praegu. Jah, tomat või sibul, tuttu. Chop tuleb teie poole, ei jõua ma siit choppida. Nii, siin on poolik. Mis siin toimub? Seenisupp. Seeni, võtke. Ei, me tahame sibulasuppi teha. See läheb kärssama ka, ma panen maha sulle siis. Too siia, too sibul siia. Palun, võta see. Mitte nii. Ma seda panna ikka. Seal on nüüd, okei, mida iganes? Juba läks. Pekki. Kohe läheb pekki. Oota natuke, kohe läheb pekki. Siin on mingi kolm potti mingit asju. Võt, näed, üks teist potti on. Pange taldrikule üleval. Pange taldrikule. Viis, neli, kolm, pane taldrikule. Kes sa oled? Joel! Tee midagi, mida sinna tule? Kusutad ära! Joel! 52! Meil oli 220 vaja. Kõige. Mis te lootus ette?